Kalau kata orang ya, roda kehidupan pasti berputar dah. Kadang di atas, kadang di bawah. Lah, kalau giliran kita mah Romana kagak muter-muter ini, kagak ke atas, kagak ke bawah. Di tempat. Diam di tempat aja dah. Apa bannya bocor kali ya? Dah. Pokoknya semuanya enak aja dah kita mah. Pokoknya enjoy ya dah. Yang penting aja. Yang penting mah kita adem ayem. Kagak pusing-pusing. Biarin di luaran sono, apa di atasan sono lagi main cakar-cakaran, biarin. Biarin. Kita mah tugas kita nyari duit, berdoa, ikhtiar. Iya, nama kita mah rakyat bawah. Semoga rezeki kita berkah dah, biar kata kecil. Tapi kalau kita syukurin mah, yuh, indah banget dah pokoknya dah. Ada ya begitu ya. Hah, au, pok pok pok.